Paligu ta muna tiyu'. Paligu ta muna tiyu'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu ha pangan sin Allah, Ash-Shakur. Shakur atawa Ash-Shakir. Sibura sana iman. Shakur iban Ash-Shakir. Malaingkan ba'gu natu' na isab explain-un in yan, i-review natu' maniyu-tiyu in pasal sin tawhid. Pasal wayruun pinakamarayaw ilmu' ha babaw sin dunya, ya sa tabiya' na ilmu' tawhid. In meaning sin ilmu' tawhid, paingatan mu sa itsaktu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in meaning sin ilmu' tawhid. Maskin unu in pag-ibadat natu' di ha babaw sin dunya, o di natu' kaingatan in Allah, di' da tabukun. Ya, di' niya tabukun. Pasal pangdaakan niya tuud in ingatun siya muna ba'gu siya sumbahun. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ingatan niyu muna aku, laung sin Allah, ba'gu kamu sumumba. Bang mika sumumba kamu kāku' magsujud-sujud, wayruun pangirap niyu kāku', wayra pus niya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala'. Ya. Bali mabanus sin manusiya' di ha babaw sin dunya, bukun na jari katutan niyu. Mabanus sin manga manusiya' simud ha masjid, malaingkan wayruun pangirap niya pa Allah. Wala'. Hangkan na yadtu di' ta ma-blame. Awn yadtu humundung magsambahayang, atawa maghinang maasiyat, pasal kulang in panghati pa, amu ini napapagyari kaniya. Ya. Pasal apabila kakilahan natu' tuud siya, mabuga tuud kitaniyu kaniya. Ya. Sampulan ta kamu sa manusiya' pa manusiya'. ولله المثل الأعلى. Manusiya' pa manusiya', bukun na igun natu' pa Allah. In katan-katan driver di ha Davao City, makakila sa patakaran sin traffic di ha Davao City. Ya, dakup dayun, kawaun in lisinsiya mu, wayruun amu ini biya' manga, amu ini kaya mu siya bayaran. Maskin unu, madtu kaw sa opisina, magbayad kaw, o di' kaw magseminar. Pasal di' makawa' sin. Okay, ha? Yadtu iladu. Iladu in, amuna yan in balaud di ha Davao City, in-implement sin mayor. Bali katan-katan sumud di ha Davao City, duun pa sa Inawayan, maghini-hini na sa Paragan. Pasal kaingatan niya in balaud di ha Davao City, miyumuka siya sa Masagkaw. Taniyu, ha? Bali katan manga sakatan di ha Davao City, nakaingat, sa biya' diin in kaistrikto sin traffic. Ha? Bali katan-katan driver, alert. Pasal miyumuka. Kaya, miyumuka sa balaud. Okay. Na biya' diin na umika in Allah kaingatan mu. Siya in nagkukontrol sin nyawa mu yan, dugu mu yan, mata mu yan, simud mu yan, ngipun mu, katan siya nagkukontrol. Kaya, ha lawm lima niya, unuhun kaniya. Kaya, na umika kaingatan mu siya, ha biya' yadtu parkala', mustahil huminang kaw sa di' niya kabayaan. Kaya, mustahil. Mustahil huminang kaw sa di' niya kabayaan. Pasal kaingatan mu in, yadtu sa kaniya in kontrol, yadtu sa kaniya in pagbuut, unuhun kaniya. Okay? Na di' kaw makahinang sa maasiyat, yan in sampul sin manusiya', masawa in pangirap niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Bali, in pangingat pa Allah, upat in hagdanan niya. Upat. Di' kaw rumagpak madtu sa kaingatan mu siya, o di' kaw lumabay sa upat kahagdanan. Kaya, yan in subay i-recite sin kada isa katu'tanu. Ika number one. Way duwa-ruwa niya sa akal mu, pangatayan mu in Allah, yaun siya. Ya. Yaun siya. Ya. Malaingkan pagbichara natu' ha yaun siya, in zat niya, yadtu ha taas sin aras. Okay, okay. Malaingkan, maskin hawnu kaw, masuk pa kaymu sa ugat sa liyug. Unu in masuk yadtu kaymu? Power niya, pangirap niya, ha? Ulung niya kaymu. Yan, masuk pa sa ugat sin liyug mu yan. Kaya, pasal di' da isab pwede pamaanan natu' sa masuk in zat niya kaymu. Mayta' yadtu? Matay kaw. Allahu Akbar. Di' pwede in Allah makasuk kaymu ka matay kaw. Allahu Akbar. Kaya, di' mu makaya, di' makaya sin baran natu'. Yan in akida natu', ha. Number one, hagdanan, subay labayan mu, supaya kaw makaabut ha kaingatan mu in Allah, baytai pangatayan mu, iban baran mu sa in Allah, yaun siya. Siya in nauna, wayruun nakauna kaniya. Nauna siya, wayruun naka. Siya na isab in mahuli, way na. Way na makahuli kaniya. Kaya, siya na isab in pinakamataas, wayruun pa mataas pa kaniya. Allahu Akbar. Yan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, nakauna natu', ha. Di' na kita magkailangan sa manga dalil sa Qur'an iban hadis in Allah yaun. Awn siya. Mayta' yadtu? Aturan niyu hadja in langit iban lupa', hisiyu in napapanjarihan. Kaya, aturan niyu hadja in suga iban bulan, hisiyu in napapanjari. Awn ba kaingatan niyu, nabasa niyu sa manga libru, in suga piyapanjari sin Amerika? Ay, kita' niyu ba? Awn mabasa natu' libru, may in langit yaun in napapanjari Australia? Wala'. In meaning niya, di' in napapanjarihan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Yan in number one. Subay isud natu' sa akal natu'. Awn Allah. Awn Allah. Ya. Kung nag-ibadat kaw, di' kaniya pasaran. Ayaw kaw masusa. Pagtawakkal kaw kaniya. Ya. Hangkan apabila awn manga kabugaan mu, mag-atim kaymu, mag-unu-unu duun, na basaha lang in, وأفوض أمري إلى الله. Inirihil ku na in parkala' pa Allah. Yadtu na in basahun mu. Kaya, Bismillahi tawakkaltu alallah. Apabila gumuwa' kita sa bay, di' ka maunu, di'. Ya. Apabila in manusiya' kabasahun niya ha pagguwa' niya ha bay, manusiya', sung siya manaw magbasa ha pagguwa' niya ha bay, Bismillahi tawakkaltu alallah. Mamayta' in malaikat tu karungugan mu hadja. Malaingkan ikaw di' mu karungugan, in manga manuk, manga patu makarungug. Sa' bichara sin malaikat. Laung niya, hudita wa kufita. Laung niya malaikat. Awn na protection mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na kaw maunu. Allahu Akbar. Ha. Asal katumtuman niyu, Bismillahi tawakkaltu. Ya, hambuuk yan, amu ini, itikad natu' sa awn. Apabila na isab tumug kaw, ini, ayaw natu' kalupahi, ya, apabila sung kitaniyu matug, pasal awn yan na di' na magbalik in nyawa natu', continue na patay. Biya' ini situation. Kaya, pasal in natutug tau, sung magguwa' in nyawa niya. Na, umika di' na magbalik sa pustu, di' patay kaw. Hangkan yadtu laung sin Nabi Muhammad, in siyu in matug, karuun na siya, magkulang na siya, di' niya kalupahan magbasa in Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun na siya. Apabila di' na magbalik in nyawa mu, laung sin Rasulullah, miyatay kaw sa tawhid. Tawhid. Iban sin tawhid, surga' kaw. Pasal in yan, Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. In meaning sin shortcut yan, ya Allah, miyagad aku sa aturan mu. Miyagad aku sa agama mu. Di' aku magad sa agama sin manga unu duun. Hangkan na laung niya lakum. Allahu Akbar. Lintas mu. Ya. Laung sin bahasa Arab, bara'atun minasy syirk. Bara'atun minasy syirk. Panglintas sa amu ini shirk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' yadtu, subay basahun. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Wa la antum abiduna ma a'bud. Ha? Unu in number one yadtu hagdanan na pag-ingat natu' pa Allah? Unu, unu, unu? Okay. Okay. Meaning niya, in itikad mu, ha lawm pangatayan mu, awn Allah. Okay, ha? Di' siya datungan sin karu', di' siya datungan sin kamatay, di' siya datungan sin laul. Yan in akida natu', ha. Okay. Number two. Number two, kasupaya tuud makaingat kitaniyu pa Allah, iban tabukun sin Allah in manga ibadat natu'. Okay. Number two, tawhidul rububiyyah. Rububiyyah. In yan, yan at-tawhid, nagkaagad in manga tau Makkah sa pagdatung sin Nabi Muhammad. Sa tawhidul rububiyyah. Malaingkan, piyagpatay da sin Rasul sila, piyagbunu'. Kritikal. Bali, in kamatauran sin manusiya', amuna yan in tawhid niya. Di' pa kaw makasud sa Islam, mika amuna yan in tawhid mu. Awn Allah, iban yan. Di' kaw kajari. Pasal biyaan in tawhid sin tau Makkah sa pagdatung sin Nabi Muhammad duun. Asubuhun mu sila, hisiyu in napapanjari sa langit? Unu in sambung nila? Allah. Biya' ini sambung nila. Hisiyu in napapanjari sa lupa'? Allah. Hisiyu in napapanjari kaymu? Allah. Malaingkan asubuhun sila, hisiyu in sumba mu? Na laung niya, lumabay kami duun sa kani Manat, si Uzza, si Lat. Duun sila napalpak. Uluhiyah in napalpak. Allahu Akbar, ha. Pasal in rububiyyah, in shortcut sin rububiyyah, magkahagad kaw sa way duwa-ruwa niya. In Allah in napapanjari sa katan. Allah in napapanjari sa, amu ini rububiyyah. Kaya, iban, Allah in tagmilik sa katan. In rububiyyah, siya in napapanjari sa katan, siya in tagmilik sa katan, siya in nagsustintu sa katan. Yan in meaning sin tawhidul rububiyyah. Okay, okay, ha? Balikan ku, ha. Maskin unu in kaingat mu sa yan, di' pa kaw makasud sa Islam, di'. Di', di', di'. Allahu Akbar, ha. Na mataud tuud na biya' na bangsa natu', ha. Umi kalumindul, la ilaha illallah. Aw magparuwa pa magdihil itlug iban bugas. Di' pa kari magsambahayang. Amu na ini in ilmu' niya. Wala' nakasud sa Islam, wala'. Mayta' unu in dalil natu', piyagbunu sin Nabi Muhammad yan in manga tau. Piyagbunu niya. Allahu Akbar. Kaya, asubuhun mu, sin napapanjari? Allah. Sin magrizki? Allah. Sin tagdapu sa katan? Allah. Malaingkan, di' magsambahayang. Allahu Akbar. In tau yan, wala' pa nakasud sa Islam, wala'. Yaun pa pamalikusan sin, yaun ha guwa' siya, yaun ha guwa'. Unu in dalil natu'? Piyagpatay sin Nabi Muhammad in manga tau biya' yadtu tindug niya. Piyagpatay. Si Abi Lahab, piyagpatay sin Rasul. Yan in manga akida nila, manga tindug nila. Asubuhun sila, na, hisiyu-siyu ba niyu? Hey, maglabay kami duun sa kani Lat, iban si Manat, iban si Uzza. Allahu Akbar. Mayta' kamu di' mag-direct? Laung niya, maghampit kami, laung niya, sa kabarakat sin yan. Allahu Akbar. Na biya' da isab in akida sin Christian bihaun. Manga Christian, mayta' niyu siyumba si Jesus? Bukun si Jesus in siyumba namu', amahan. Na mayta' yadtu? Maglabay kami duun sa anak. Siya in magdamag tu kamu'. Simura sa Christian. Allahu Akbar. Ha? Critical tuud na. Bali, lamud da isab duun, na medyo critical, in hinang sin manga Tausug, unu, maglabut? Ha? Magbutang ha bay, magtawag sa rizki. Yan, lamud duun. In kiyaagad mu lang rububiyyah. Pasal in nakawa' natu', in meaning sin rububiyyah, wayruun napapanjari tunggal. Wayruun tagmilik, tunggal. Wayruun magsustenso, magdizki, tunggal. Na mayta' yadtu, maghinang pa kaw sa yadtu bitay-bitay yadtu laung mu magdihil rizki. Mayta' yadtu mami pa kaw sa manga palaka, manga year of flag, magdihil rizki. Mayta' yadtu? Wala' pusin pag-itikad mu sa Allah in magrizki, Allah in tagmilik, Allah in napapanjari sa katan. Okay, tutuman niyu, ha. Maskin dulang mataud palpak. Mataud. Kaya. Nakawa' natu', ha. Unu in meaning sin tawhidul rububiyyah? Allah in napapanjari sa katan. Ha, balik question. Question ku mamay. Answer niyu kunu'. Answer na. In manga scientist, makanjari, maghinang sila sa manga plane, maghinang sa manga barko, maghinang sa manga sakatan. Unu yadtu? Allah in napapanjari sa plane, in napapanjari scientist, manga engineer. Ha? Ha? Okay pa, pero wala' pa tuud natamaan. Di' pwede iyan mu in manga engineer naghinang. Di', ha. In iyan mu, piyapagpikit-pikit hadja sin engineer, in hinang sin Allah. Mayta' yadtu? Allah in napapanjari sa basi. In makina yaun, in manga gagamitan niya basi. In manga pikpik sin plane yaun, unu yan? Allah in napapanjari. Amu hadja, gi-assemble sin. Allahu Akbar. In meaning niya, in tawag ha manga engineer, naghinang sa manga sakatan, manga lilos, manga plane. Bukun sila, di' matawag, sila in napapanjari. Malaingkan, sila lang in nagpipikit-pikit, hati niya biya' kahantang sakatan, nagsakatan na pula kanat, na sila in nag-, Allahu Akbar. Kaya, di' pwede yan, sila in napapanjari. Di', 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 di'. Unu ba, kaya nila magkaun basi? Makakaya sila magkaun sa amu ini manga plastic yaun. Nakahinang sila sa plastic, malaingkan in kiyawa' nila, piyapanjari sin Allahu Akbar. In meaning niya, pinda nila lang in dagbus sin kiyapapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaw na tu, ah. Yan tisambung, ah. Pasal awn manga tulibagbag in utuk niya. Huh! Mamung ka sa Allah, ikatan ta napapanjari. Na in plane. Sino papanjari? Allahu Akbar. In lamisahan ini, sino papanjari sa lamisahan biya' ini? Di' ba duun sa manga furniture? Na unu in sambung mu? In furniture yan, piyapagpikit-pikit niya hadja in piyapanjari sin. Nakasimbul lang siya sa piyapanjari sin Allahu Subhanahu. Malaingkan in original na napapanjari. Pasal ini dayn sa kahuy. Sentimentu. Allahu Akbar. Ah, yan na. Kaya nakabasa na tu, ah. Allah in ha katan-katan. Allah in tagmilik sa. May ustadz. Namung na isab kaw sa Allah in tagmilik sa katan. Na mayta' in titulu sin bay ku in nakasulat pangan ku. Kita-kita niyu na isab, ah. Amu ini biya' manga kalatungan niyu manga subha, ha, suala. In titulu sin bay ku, pangan ku. In sulat sin sakatan ku, pangan ku. Aku in tagmilik. Mayta' yan mu in tagmilik Allah? Ah, kita-kita, kita niyu, ah. Unu na isab isambung natu'. Allahu Akbar, ah. Okay, ah, unu isambung na isab? Isambung natu'. Huun, tuwan. Ikaw in tagmilik, malaingkan in tagmilik mu yaun, kung hati niya biya' limitado. Limitado. Okay, ah. In tagmilik sin Allah, wayruun limitado niya. Okay, ah. Sample, sakatan mu, katawa bay mu, kaymu in titulu. Okay, ah. Sawpama dumatung in kalayu, kaya mu kumontrol. Di' masunug. Ah, umi ka bunda tagmilik mu, kaya mu dumupinsa. Allahu Akbar. In yan in katarangan sa, bukun ikaw in tagmilik sa amu ini original. In tagmilik? Allahu Akbar. Ah, in sakatan mu yan nakasulat pangan mu. Bunnal, kaymu in tagmilik, malaingkan limitado lang. Limitado lang, ikaw lang in mag-drive, ikaw in mag-parking, ikaw in magparagan. Malaingkan, bukun ikaw in original na tagdapu'. Hisiyu in tagdapu'? Ita itu, iparugtul ka sin Allah, kaya mu, magligtas kaw. Allahu Akbar, Allah. Yan na. Yan in manga biya' ini pagsambung sa iguwa, amu ini manga subha. Manga subha kaw, manga biya', hati niya biya', awn pa magbichara kaniyu, magbichara kamu sa manga biya'. Na awn tumindug, ha? May laung niya, in katan-katan tagmilik Allah. In bay ku yaun nakasulat, basa ba laung niya, nakasulat in titulu. Pangan ku. Okay, okay, ah. In sambung, huun, awn tagmilik mu, malaingkan kontrol. Bukun general. Kontrol, atawa limitado lang in kontrol mu. In tagmilik mu lang sa bay, palingkatun mu, limpiwan mu, sapuan mu, riperun mu. Yan pa lang kaymu tagmilik sa bay. Okay, na oras sa gubaun sin Allah, iparugtul niya ha tsunami. Wayruun. Way mahinang mu. Allahu Akbar. Yan in sign sin. Biya' da isab, anak pamilya. In tagdapu yan, Allah. In tagmilik ka original. Kaya, in ikaw, tagmilik mu sa pamilya mu, anak mu, limitado lang. Pagayuput kaniya, pagpakaun kaniya, pagbagyu kaniya, biya' yadtu in limit niya. Malaingkan paratungan sin Allah sakit, di' mu makontrol. Ha? Amu ini meaning sin bukun? Bukun kaymu. Allahu Akbar. In kaymu lang, umi karatungan sakit in anak mu na magtangis kaw. Allahu Akbar. Ah, yan na. Sabi ni baran natu' ini, bukun katu'. Okay, ah. Di' kaw makapagbuut-buut sa hinangun mu kaniya. Yan in sign sin bukun. Mayta' yadtu? Paratungan ka sin Allah sa manga sipun, di' mu makontrol, di' kaw magsipun. Allahu Akbar. Awn ba makakontrol katu' sa di' kita ini magsipun? Awn ba makakontrol katu'taniyu in pirmaminti, in bugjang, in dagbus niya iban subul? Wala'. Amu in design sin bukun kaymu. Bukun kaymu. Ya, yan na. Unu in meaning sin tawhidur rububiyyah? Allah in napapanjari sa katan. Allah in tagmirik sa katan. Allah in nagtintu sa katan. Okay, okay, ah. Yan na. Hangkan di' kitaniyu mabuga', ayaw kaw mabuga' sa may mataud di' anak ku. Di' kitaniyu matay sin kapubri di'. Mayta' itu? Na mayta' siya sa siya in magsustintu. Allahu Akbar. Ha? Tiyap-tiyap kiyarungagan in anak mu, kiyarungagan na isab in. Allahu Akbar. Hambuuk asawa mu, kulang pa, ganapi ka supaya magtaud in rizki. Di' makamiskin in mataud in asawa. Di'. In rizki sin nauna, 100. Na, lawag na isab ka hambuuk, makana, 100 na isab mahinang na. Ikatū na isab mahinang. 200. Ikaupat na isab mahinang. Na, nakabinta kaw sa hambuuk in asawa. In ikaw 400 in rizki mu, in hambuuk in asawa. 100. Malaingkan ready kaw kamataud problema sin magkaluwa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Problema dakula'. Hangkan na, awn nangasubu sa hambuuk ulama sa Saudi. Sheikh, kaya ku man mangasawa ka awn sin. Awn sin. Kaya ku. Na laung sin ulama ini, unu in problema? Laung niya, mabuga' aku sa mahiluhala'. Na laung sin ulama ini, sambungan ta kaw sa bichara sin Qur'an. وإن خفتم. Apabila laung sin Allah ka mabuga' kaw sa mahiluhala', فواحدة. Sabar na kaw sa hambuuk. Mismu laung na mayta'. فإن خفتم. Laung sin Allah, ألا تعدلوا. Apabila laung sin Allah, kabaduk kamu sa, apabila kamu mangasawa sa ikaruwa, ikatū, medyo bulabug. Ha? Apabila mabuga' kamu laung sin Allah, na sabar na kamu sa hambuuk. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة laung sin Allah. Qur'an ini na mayta' yan, ah. Kaya, na hangkan in manga usug yan na magpakaruwa, magpakatū, na way kabado. Way kabado sa problema yan, way kabado, ha? Na aku bilang aku sa kabado. Kabado. Okay, ah. Okay, ah. Yan na. Okay. Ika number 3, hagdanan. Unu in number 1 yadtu hagdanan, kailangan tuud ini, i-priority niyu knowledge. Ika number 1, hati niya isud natu' sa akal natu' in Allah. Yaun siya. Di' siya matay, permanente siya. Kaya, di' siya makatug, di' siya karuun, di' siya laulun. Okay? Ika number 2, isud natu' sa akal natu' sa way duwa-ruwa niya, in Allah in napapanjari sa katan. Allah in tagmilik sa katan. Allah in magdihil kinabuhi' sa katan. Na, di' kitaniyu mabuga'. Sawpama, awn duun manga magpamilya, may duwa lang in anak ku, mabuga' sa di' natu' makaya. Bukun ikaw. Allah Subhanahu wa Ta'ala magdihil sa amu ini rizki. Ya. Number 3, hagdanan. Number 3, hagdanan. Nakawa' natu' in rububiyyah, in yan na manga tindug, piyagpatay sin Nabi Muhammad, piyagbunu' niya. In manga tau, ha, naglapal sa la ilaha illallah. In Allah in napapanjari sa katan, Allah in tagmilik sa katan, Allah in magrizki. Malaingkan di' sumumba pa Allah. Laung sin Nabi Muhammad, hikatapat niyu, pudang. Allahu Akbar. Ha? Na mikasinguran natu' biya' di' yadtu mataud matay. Mataud matay babai usug. Mataud manga babai di' magsambahayang malaingkan biya' masingga di' simud niyu, mikaun problema, la ilaha illallah. Sabut kaw, sabut kaw, la ilaha illallah. Di' ba ka di' magsambahayang? Allahu Akbar. O manga sunug, masuuk na sa bay niya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini pagka la ilaha, di' magsambahayang. Unu in pusu niya, Allahu Akbar. Okay. Unu yadtu? Tawhid, tawhidul rububiyyah. Piyagpatay sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yan ha manga tau. Tumtuma niyu tuud. Ya. Okay. In number 3, at-tawhid, kailangan, mas kailangan pa sa duwa, mas kailangan sa amu in ikaruwa yaun. Tawhidul uluhiyyah. Unu in meaning sin tawhidul uluhiyyah? Isud mu sa akal mu sa way duwa-ruwa niya. Wayruun patut sumbahun sugyudun tunggal. Yada, yan in meaning niya, in uluhiyyah. Isud mu sa akal mu sa way duwa-ruwa. In wayruun patut ha sumbahun tunggal. Dugaing kaniya, batil ha sumbahun. Batil. Dugaing kaniya. Ya. Ang manga makhluk, di' makanjari sumbahun. Unu in manga dugaing kaniya makhluk? Malaikat, jin, ha, leader, atawa unu-unu na manga manusiya', na di' makanjari sumbahun. Biya' ini pagsumba kaniya, na apabila duun ka mangayu' sa malaikat. Ya Jibril, kailangan namu' itabang mu. Sumba mu siya. Allahu Akbar. Ya Mikail, kuku ipa-insangin ini. Kung magbagyu na. Di' pwede. Na sumba mu si Mikail. Ha, biya' manga hinang sin manga kamaasan natu' ta biya'. Dungugan niyu, umi ka magtawal. Ala barakati Mikail, wa Israfil, wa Jibril. Na! Allahu Akbar. Najagjag in amu ini pagtuu mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu ha? In tawag na isab duun, tawhidul uluhiyyah. Okay, okay. Ika number 2, kailangan atindugan natu' sa tawhidul uluhiyyah. Wayruun hambuuk ha makhluk sin Allah dihilan niya authority sa makanjari sumbahun. Wala'. Subangan sadrupan maskin unu pa in hati niya biya' darajat niya makhluk niya. Makhluk, hati niya piyapanjari niya. Wala' kitaniyu dihilan sin Allah authority duun sumumba sa makhluk niya, wala'. Okay. Duun na isab napalpak in Christian. Pasal magsumba sa barhala, magsumba sa kani Jesus, magsumba sa kani Jose Rizal. Kita' niyu? Okay, okay. Yan na. Yan na. Okay, nakawa' natu'. Unu in meaning sin tawhidul uluhiyyah? Wayruun patut sumbahun ha babaw sin dunya tunggal in. Wala' niya dihilan authority in manga makhluk niya sa makanjari sumbahun. Wala'. Hangkan na sa adlaw kiyamat, tawagun niya si Jesus. Kari kaw na, kari kaw na Isa. Kari kaw, kari. Tawagun sin Allah in Isa. Kari kaw na, Isa, kari kaw. Laung ni Isa, "Ya Allah, yari na aku." Laung niya, "Ini bayta' mu sa manga tau misumbahun kaw iban aku. Lamud ku sumbahun nila. Iban si ina' mu. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله." Nandiyan ku na. Unu ba, Isa? Inirak mu sa manga tau mu, in sumbahun nila aku iban si ina' mu, iban ikaw. Dungug kan sambung ni Isa. سبحانك. سبحانك يا الله. Mahasuchi kaw Allah Subhanahu wa Ta'ala. ما قلت لهم إلا ما أمرتني. Wayruun nakapasampay ku kanila. Ya tabi na unu in inirakan mu kāku'. Unu in inirakan niya kaniya, tunggal in Allah. Wayruun na mu in nakasampay ku. Malaingkan laung niya, "Ya Allah, ha kiyawa' mu na aku. Inig mu na aku ha dunya. Na di' ku na kaingatan in unu in hinang nila. Di' ku na kaingatan unu in hinang nila," laung sin Isa. Ikaw ra in labi nakaingat sa hinang nila. Malaingkan laung sin Isa, "Ya Allah, maskin nag-unu sila, alipin mu rin." Kita' bichara ni Isa, pasal sin kaluuy niya. Maskin nagkaginisan sila, ya Allah, unu in hinang nila way kimugdan, in resulta niya, alipin mu rin sila, ya Allah. Umi ka ampunun mu. Alhamdulillah. Okay, daw mikapanissun mu, na ikaw in tagdapu. Yan in pagbichara sin Isa ha Allah sa adlaw. Taniyu, ha? Allahu Akbar. Okay. Hangkan na pinakamababa' darajat, amu ini maghinang kitaniyu sa manga sumba, manga amal, makaniyat kitaniyu sa pakitang tau, na batal in hinang natu'. Batal. Apabila biya' ini, limamud kamu sa magdungug sa lecture, in niyat niyu, para laung niya, makasuk kita kani Ustadz Muslimin. Makila kita sin Ustadz yaun. Okay, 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 ha. Apabila biya' hādtu in niyat mu, pagdatung pa adlaw kiyamat, daakun ka sin Allah. Hoy! In pag-attend mu sa lecture, duun kawa' in pahala niya kani Ustadz Muslimin. Kaya mu kawa' mari kāku'. Na unu in lihir ku kaniyu? Wala'. Allahu Akbar. Yadtu maytabu'. Allahu Akbar. Biya' hādtu maytabu'. Apabila nagparuwa salamat. Oh, nagparuwa salamat, mayta' laung niya, makasipug sa silingan, di' ka magparuwa, mikamatay in pamilya mu. Hāti niya, riya na isab sa? Silingan na isab. Allahu Akbar. Makasipug. Dismisun kita sin silingan. Na, in kangut na nangutang na, nananda na mayta'. Pasal sin silingan. Na laung sin Allah, pagdatung pa adlaw kiyamat, nagparuwa salamat kaw, nagpakaun pa sa miskinan, ha? Pasal in kahanda mu supaya kaw karihilan pahala. Na pasal laung niya nagpaduwaa kaw, nagsumbay kaw sa kambing sapi', sipug mu sa silingan, na duun sukuta in pahala niya ha silingan mu. Allahu Akbar. Ha, biya' ini manga parkala' niya. Allahu Akbar. Masipit, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in amu ini ibadat natu' pa apabila kalamuran. Allahu Akbar. Ha. Ya. Pama nag-hajj. Na laung niya mag-hajj kita kapara kaingatan sin tau yung atu 80. I-post pa sa manga Facebook. Hajj mabrur. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Supaya makita' sin tau. Na, yan in ka-critical niya. Pagdatung duun sa Makkah, manga hulug na sa pag-Shopee, oh. Shop, shop. I-send, uts, yadtu na sa pamilya. Allahu Akbar. Na, pagdatung pa adlaw kiyamat, "Ya Allah, naghajji man aku sa 2024, hawnu in pahala?" Na laung sin Allah, "Kawaa madtu in pahala niya sa gisenan mu sa selfie mu yadtu." Allahu Akbar. Yan in, di' ku na isab, malaingkan in niyat mu yadtu apabila in pakita'. Duun magkangi. Duun pa kampung mu. Duun magkangi. Yadtu lagi, pre. Ayan na. إنما الأعمال. Ikaw magtana. Allahu Akbar. Na wayruun sa dugaing sin yata biya' mu ini supaya sumikat siya duun siya. Allahu Akbar. Tingnan mu. Maluhay tuud malarak in tawhidul uluhiyah. Uluhiyah. Di' ba in uluhiyah sumba sa? Malaingkan, kritika tu ka maluhay tuud malarak. Allahu Akbar. Ha? So, pa masimud pa masgit, manga kababayan, mataud duun sa babayan. Dimatung, nagbagyu malingkat. Mayta' yadtu? Para yaun laung in pagsambahayang ka supaya mataud da ka kita'. Allahu Akbar. Mataud. Allah. Allahu Akbar. Duun pa tuud siya magsunat sa unahan ka supaya. Pagdatung pa adlaw kiyamat. Ya Allah, hawnu na in manga sambahayang ku duun sa Piapi, duun sa Ilang. Kada waktu yadtu aku. Laung sin Allah, kawaa madtu sa manga jamaa iban mu. Allahu Akbar. Yan in kakritika sin tawhidul uluhiyah. Maniyu-tiyu hadja biya' tanum, matay. Allahu Akbar. Pasal nakawa' natu' in tawhidul uluhiyah, isud mu sa akal mu, pangatayan mu in wayruun patut dugaing sumbahun, malaingkan Allah. Okay. Na bang kaw makasimi in niyat mu. Wayruun, malarak. Malarak. Tumtuman niyu, ha? Yan na. Manabang aku. Pamaw miyatay. Manabang aku. Sobrehun, 1,000. Mayta' yadtu? Sigurado gyud. Sawpama aku na isab in kamatayan, 2,000 da in balus nila. Hati niya, biya' kahantang utang. Bukun lila, pautang. Allahu Akbar. O, manga biya' na. Mataud in kiyatay nangku manga biya' yan. O, yaun in amu ini pamilya sin mayat sa lawang sin bay. Nagdara libro. Magdihil na. Hisiyu pa in ngan mu? Pila ini dihil mu, isulat. Laung ku, mayta' in isulat? Mayta' isulat mu? Laung niya, Ustad, isulat supaya awn na isab maproblema niya. Ha? Balusan na isab. Ya, sa' tabiya' in magdihil yadtu magtabang, walay niyat niya dugaing. Kaya na, way ku isab. Bukun niyat in magpabaus aku di'. Bahala na sila, ini sulat nila. Kaya, in ayuputun mu, ikay mu, niyat. Yan in meaning sin tawhidul. Hangkan na mahunit tuud da. Ayaw ka, bukun katan-katan nag-ibadat, nagpuasa, naghaj, tiyayma sin. Bukun ikatu awn maghaj 3 ka milyon, o ikatu awn 1 million na tiyabuk sin Allah. Mataud na maghaj, in niyat niya madtu pa Makkah magpapasa dusa, bukun napapas ka, giyaganapan. Giyaganapan in dusa. Biya' ini pagganap kaniya, pagdatung pa Baytullah, nananyum na sa manga hag, duun sa Baytullah yadtu. In manga makamu Ibrahim, oh, Allahu Akbar. Miyadtu na isab sa Arafah, kimawa sa manga batu, ajimat. Allahu Akbar. Pagdatung pa Madina, in manga hag sin Madina biya' bulawan. Oh, piyagsapu-sapu. Bukun napapas in dusa mu, kagiyaganapan. Pasal sirik yadtu hinang. Tumtuman niyu, ha. Siyu katutan in manga haj, wayruun diyaak sin agama Islam kumputan, atawa siyumun, atawa sapuun sa Baytullah, taban na duwa. Duwa lang. Ruknul Yamani, amu ini way yadtu ibutangan sa bagyu niya open. Iban, amu ini pagsiyuman. Yadtu lang, di' pwede manga kid-kid yadtu. Yan in kakritikal niya, no? Mika in kakaran mu bulaug, tuli bagbaga shake. Na laung niya siyum na karuun sa maski connection da ruun laung niya. Connection da ruun sa Hajar al-Aswad, siyum na karuun sa kid yaun. Allahu Akbar. Hangkan na announcement na, siyu kaniyu in makaniyat maghaj, kailangan humati. Pasal sayang in sin niyu, kiyaganapan pa in. Kita' niyu sa, amu ini manga nag-umrah sa Ramadan, kita' niyu in nahitabu'. Kita' niyu manga nahitabu' duun sa pag-umrah sa Ramadan. Nag-isi in pay sin Baytullah. Mayta' yadtu, piyaggunting sin manga tau kahinang ajimat. Nag-isi. Allahu Akbar. Unu in barakat sin bagyu? Tela. Allahu Akbar. Taniyu, ha? Amu in Ramadan yaun, mataud naghaj, nag-umrah. Allahu Akbar. Ini pakita' in najagjag in amu ini bagyu sin Baytullah. Mayta' yadtu, piyaggunting sin manga nag-umrah. Mayta' yadtu, mabarakat daw. Langub katan manga kuwan. In kamatauran Hindi, Pilipin, yan katan. In magsisirik madtu yan. Asa in magsisirik madtu pa Baytullah yan, Hindi, Pilipin, Indonesia. Yan, katan amu in manga dihilan kuwan, Pakistan, yan. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na kailangan tuud in katan ibadat ba'gu mu hinangun, kailangan in knowledge. Hatiun na. Allahu Akbar. Bukun amu in dumakpak na kaw magdusa wayruun pangirab mu. In kahanda mu supaya mapapas in dusa mu. Bukun napapas kagam? Kiyaganapan. Allahu Akbar. Pag-uwi' niya mari pa Hula', biya' piyanganak ba'gu. Di', bukun kaw piyanganak ba'gu, tigulang. Mayta' yadtu? Sirik kiyawa' mu duun. Bukun nagtawbat. Allahu Akbar. Kailangan na. Hangkan na, in katan kapital sin ibadat, knowledge muna. Ba'gu kaw sumud, knowledge. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya na kaw na tu, ha. In tawhidul uluhiyah, isud mu sa pangatayan mu in wayruun patut sujudan, tunggalin. Wala' niya dihilan in manga makhluk niya, pwede sujudan mu. Wala'. Maskin unu pa in power duun. Maskin magpirung-pirung pa, may mabarakat. Di' pwede, di' pwede, di' pwede. O, manga biya' na. Hati niya manga magic-magic. Okay. Na duun kitaniyu madisgrasya. Umi kam dumatung kātu'niyu manga maas-maas magic-magic. Na laung niya, ha, bukun maas yadtu na sambil biyaun nasasakit pa anak ku. Na way na, najagjag na kaw. Pasal kiyarihilan mu power in. Hambuuk manusiya'. Allahu Akbar, ha. Kaya, biya' da isab lecture ku kaniyu, maskin doktor. Kiyaulian in amu ini sakit sin anak mu ka nagdihil ubat. Di' pwede pamayta' mu in, bukun doktor. Sambil bihaun in anak ku yaun mapasu pa. Di', in bayta' mu. Bukun parsababan. Kani doktor, na in anak ku yaun sambil bihaun way pa. Duun piyagsabab sin Allah sa doktor yaun. Okay, ha? Kita' niyu, ha? Biya' da isab pamung. So, bukun laung niya si, amu ini nakuran namu' yaun, napasud kamu sa hinang. Na way na miyatay na kami katan. O, manga biya' na bichara. Ayaw, bukun biya' yadtu. O bukun in nakuran namu' nagsabab, siya in sabab nakasura ku, nga di' kami maka-income. Hati niya sabab lang. Pasal mayta' yadtu sabab, balik da isab kitaniyu sa rububiyah. Allah in napapanjari. Allah in tagmilik. Allah in mag... Allahu Akbar. Us, ikadtu mu pa doktor. Ikadtu mu pa kadju. Allahu Akbar. Yan hangkan na, umi ka kaingatan niyu in, amu ini upat yaun, di' na kamu malaung sa pag-agama, di'. Allah, yaun siya. Okay, ah. Allah, siya in napapanjari, siya in tagmilik sa katan, siya in nagdihil rizki. Tawhidul uluhiyah, siya in patut sumbahun, wayruun dugaing. Okay. Ika number 2, wala' niya dihilan authority makhluk niya pwede. Wala', wala'. Okay. Pasal, in pwede lang sumbahun, in qualification mamay sin pwede sumbahun, tulu. Tulu. Apabila magsipat sin manusiya' tulu, pwede sumbahun mu. Siya in napapanjari. Umbang manusiya', baka yan in mapapanjari tubig. Number 2, siya in tagmilik. Sa full a tagmilik. Number 3, siya in nagkaubiya' tu siya. Apabila awn manusiya' biya' tu, awn makakaya sa hinang yadtu tulu, pwede natu' sumbahun. Ha? Naun kabakan natu'? Maskin hambuuk katu'taniyu ka hambuuk lang ha isda buhiun niya, sumuhun na. Matay na isda ka, di' na makapakaun. Allahu Akbar. Taniyu, ah. Allahu Akbar, ah. Yan na. Tumtuman niyu, yan in qualification sin manusiya' pwede mu sumbahun. Pwede mu tawagun Allah. Maya, siya in napapanjari. Siya in tagmilik. Siya in nag... Allahu Akbar. O, makabakan natu' manusiya' biya' tu nakapagsipat tulu. Wala', tunggalin. Hangkan na siya lagi patut. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ah. Yan na. Okay. Tawhidul ikaupat. Last. Last. Tawhidul asma wa sifat. Unu in pangan sin Allah, 99. Tumagna sa Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Duun na, kasiyaman? Tagsiyaman. Malaingkan in akida natu' na isab, bukun hadja yan hipangan sin Allah. Mabanus, di' natu' kaingatan kaibanan. Malaingkan ini, paingat niya kātu'niyu. 90. Ayaw na kaw maglawag sa dugang. Kamaski 99, di' mu decide. Allahu Akbar. Kaya, na laung sin Rasulullah, siyu in makaingat sa meaning sin 99, ampa niya nahinang, ampa niya naka-recite surga'. Surga'. Kaya, may ustad recite ku. May unu, lugu' unu in meaning sin Allah. Laung niya, anday. Wala' mu naka-recite. Wala'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaw na tu. Nakawa' natu' in meaning sin Allah. Siya lang in patut sumbahun. Meaning sin Allah. Kaya, hangkan na in sikretu niya. Duwaa mu, kamasabbut mu in Allah, biya' da isab nasabbut mu in kasiyaman tagsiyam. Ya Allah, irhamna. Allahumma arhamna. Ha, in meaning ni Allahumma, ya Allah. Tupa sabbutun mu, ya Allah. Na in bihaun na kamatauran sa grammar, Allahumma rabbana atina. Pag-iyan mu sa Allahumma, na biya' da isab siyabbut mu in pangan sin Allah, 90. Pasal amuna yan in biya' kahantang leader sin pangan sin Allah. Antaman niyu. Okay. Okay. Sunud-sunud, in pangan sin Allah, Ar-Rahman. Pasal sila da isab kaya, pamaasubun kamu, hawnu duun in pinakamarayaw a pangan sin Allah sa 99, na laung mu, Allah iban Rahman. Allah. Unu in dalil natu'? قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. Siyabbut niya, قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. In siyabbut sin Allah duwa lang pangan niya sa Qur'an, amu ini duun sa ayat yan. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. Okay, okay, nakawa' natu', ha. Okay. Yadtu in pangan sin Allah. Katan-katan pangan sin Allah, awn sipat niya. Awn sipat niya. Katan pangan sin Allah 99, awn sipat niya. Awn pa sipat sin Allah, wala' nakabutang sa pangan niya. Awn, Allahu Akbar. Awn na. Okay, hati niya, sobra pa taud. Hangkan na in akida natu', mas mataud in sipat sin Allah kaysa pangan niya. Okay, okay. Awn sipat sin Allah, malaingkan way niya tayma' pangan niya. Sipat lang. Biya' bichara sin Allah. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. In Allah laung niya, mangujung-ujung kaniyu. Apabila uju-ujunu sila in Allah, mangujung-ujung na isab kaniyu. الله يستهزئ بهم. Ha. Qur'an na. ومكروا، ومكروا، ومكر الله. Maniknik sila pa Allah. Tiknikan da isab sila, sila Allah. Na wayruun pangan sin Allah makir, wala'. Wayruun pangan sin Allah istihza, wala'. Malaingkan sa sipat, awn. Hangkan na kailangan tuud pag-iskulan kaw. Mikadung ka sa amu ini manga halu in ilmu' niya, na laung niya in sipat sin Allah kawaan. Sipat kawaan. Allahu Akbar. Kawaan hadja. Oh, naka-abnormal. Allah, Allahu Akbar. Ini mas mataud in sipat sin manusiya'. Allahu Akbar. Wala' kimugdan. Maskin siyu pa taga pungut luy mamayta' in sipat sin Allah kawaan, wala' kimugdan. Pasal in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, mas mataud pa sipat sin Allah dayn sa. Duman niyu, ah. Ya. Critical tuud ini, ka mataud tuud in manga maingat, laung niya in sipat sin Allah kawaan. Duman niyu tuud, ah. Wala' kimugdan in akida nila sa sipat sin Allah, iban pangan sin Allah. Bali nabahin in taudung niya sa sipat sin Allah sa tungkabahin. Pangirap sa pangan sin Allah, nabahin in manga manusiya' ha lawm sin dunya sa tulu. Awn grupu a mumassila. In meaning sin mumassila ini, papagsipatun nila in Allah sa biya' sipat sin manusiya'. Biya' sipat sin manusiya'. Okay, okay, ha? Ika number 2, ha grupu sin manga mu'min, manga tau sa dunya, Mu'attila. Apabila dumatung sa pangan sin Allah, sipat sin Allah, mamayta', wallahu a'lam. Di' pwede sumud kitaniyu duun pasal bichara sin Allah, di' natu' kaingatan. Na, in tawag duun ha grupu, Mu'attila. Mu'attila. Ikatulu grupu sin manga tau ha dunya, pasal sin tungud sin sipat sin Allah, ha? Mushabbita. Ibig sin mushabbita ini, nakita' niyu yan, mushabbit yan. Grupu natu' mushabbit yan. Unu in ini bayta' sin Allah sipat niya sa Qur'an. Nagkahagad kitaniyu. Walang kulang, walang. Untu man niyu, ha? Kita' niyu na. Unu in siyabbut sin Nabi Muhammad sipat sin Allah, approve. Pasal siyabbut sin Allah iban siyabbut sin Nabi Muhammad. Unu in manga siyabbut sin Allah sipat niya, di' taymaun sin manga grupu dugaing. May Allah, ويبقى وجه ربك. Katan malangyap na, malaingkan in face sin Allah, di' malangyap. Kaya, di'. Laung sin manga kaibanan, never. In Allah mag-face, di'. Never in Allah awn bayhu'. Di', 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 laung niya. Malaingkan in meaning sin ayat yan, jat. In kita' niyu, unu in siyabbut sin Allah sa Qur'an, di' natu' pindahun. Malaingkan, pirmaminti sa utuk natu' in, ليس كمثله. Dihilan natu' siya bayhu', malaingkan di' natu' kaingatan. Biya' diin in dagbus niya, biya' diin in kiyabut, di' natu' kaingatan. Kaya, yan in kaida natu', ha. Hati niya, laung sin Allah, يد الله, lima sin. In kita' niyu na pamaanan natu' sa lima. Pasal siyabbut sin Allah sa Qur'an. In pwede pindahun natu'. In kaibanan, di'. Pasal mahinang manusiya', umikat ka lima. Kaya, kaya. Di' Tuhan. Awn amu ini kamu tindug, ليس. Na mayta' laung niya dihilan niyu lima in Allah. Bukun kami nagdihil, siya in namayta'. Bukun kami. Allah in namayta'. Allahu Akbar. Sami'un. Unu in meaning sin sami'? Maka, tiyap-tiyap makadungug awn. Malaingkan, di' natu' kaingatan biya' diin dagbus sin. ليس كمثله شيء. Malaingkan magkahagad kitaniyu sa awn. وهو السميع البصير. Unu in basir, maka. In meaning niya awn. Malaingkan, di' pwede pasingurun natu' sa biya' mata sin tau. Di' natu' kaingatan. ليس كمثله شيء وهو السميع. Allahu Akbar. Yan in Ahlus Sunnah wal Jamaah. Unu in siyabbut sin Allah, siyabbut sin Nabi Muhammad, sipat sin Allah sa Qur'an, iban sipat sa hadis, baw. No question. In manga grupu, manga ulama kaibanan, di'. Apabila makapagsipat sa manusiya', pindahun nila meaning. In meaning laung niya sin lima duun, power. Mayta' tuud way pa hinang sin Allah ikuha ka, yan pa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan na. Kakana-kana awn dumatung katu'taniyu pungutun, biya' da isab baldi in kupiya niya, na biya' diin akida niya. Allahu Akbar. May tuwan, di' kami magkahagad kaymu, dugaing in akida mu yan. Allahu Akbar. O, manga biya' na. O, manga biya' na. Allah. Labi-labi na manga ilmu dayn sa manga Indonesia, manga Malaysia, biya' diin akida nila. Allahu Akbar. Yan in manga akida nila. Ya, kari nakita' niyu magbichara, kamataud na dimatung ha piya-piya dayn sa manga Indonesia, manga Malaysia, manga akida, manga magsuntuk. Apabila magtakbir, Allahu Akbar. Uy, sa masjid. Allahu Akbar. Mataud manga dayn sa Indonesia, makaratung pa piya-piya. Dugaing in akida, atura magtakbir, kabiya' magkarate. Allahu Akbar. Hangkan na kailangan tuud, kailangan tuud in manga biya' ini mag-school. Kaw di' kitaniyu makahati, marakit, labi na mikalasa natu'. Lasa natu' in nakaratung. Allahu Akbar. Ha? Mataud manga biyaan. Pagdatung di hapi-hapi, na laung niya kailangan Magbagung. Nagbagung na katan in manga tau. Allahu Akbar. Kailangan talaga kuwan kita na sa akida. Kaya, kailangan talaga yan akida. Pasal amu ini foundation sin agama natu'. Yan. Unu yan kumugdan, maskin di' mu pa angkatun in tuktuk mu sa pagsujud. Laung sin Allah, di' matabuk. Tabuk. Akida. Biya' akida sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Okay. Ya, kamataud na, teman-teman, itu na. Basta in mag-ustad-ustad ka dayn pa sa Indonesia, Malaysia, ready na kaw. Dugaing na in ka manga magic-magic na. Allahu Akbar. Amu laung niya, pasal in manga kitab nila, manga Barzanji. Yan na. Lamud na isab in manga Shia yan, labi na yan masahul. Laung sin Rasul, magrupu in agama ku sa 73. Di' makainu-inu, 73. In katan yaun magsambahayang, magpuasa, maghajj. Hawnu lang nabahin? Pasal sin paniniwala. Akida, Allahu Akbar. Pagsambahayang wala'. Pagpuasa wala', sibu'. Allahu Akbar. 73 laung sin Rasul, hambuuk da in makasurga'. 72 naraka'. Kaya, hangkan na kailangan tuud mag-iskul biya' ini. In manga kaanakan natu'. Kaya, sari na kita' niyu kami, safety ra kita' niyu, kay problema manga anak natu'. Kasigurado, in manga anak natu', kaiwan nila makaabut katu'taniyu, matay na kitaniyu. Ha? Dayn problema in makasambi, apabila in kupiya niya biya' balde. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amu ini maglingkud di' biya' balde in kupiya niya, in bagyu niya, iban pungut niya, duun na ha lupa'. Ubus di' umatud pataas. Baba katan, magpirung pa. Laung niya, amu na yan ituan. Allahu Akbar. Malaingkan in akida wala' kimugdan. Allahu Akbar. Di' ma-critical in life natu'. Ya. Yan in parkala', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya. Dari makainu-inu, ready kitaniyu, kamabanus na nakasud ha Pilipinas, sa dugaing akida niya manga ulama, duwa kamataud. Mataud. Ya, mataud. Duun sa ilang niya na ready kamu, kauna nakasud, duun na dugaing akida niya ulama. Minimunitor namu' biya' ini Davao ini, awn makasud. Ni, Piapi wala' pa, wala' pa, wala' pa. Pasal medyo mahanggaw. Mahanggaw, pasal laung niya, yaun si Ustadz Muslimin, manga anak niya, yan, mahanggaw. Mahanggaw. Mahanggaw sila. In makaulung-ulung bihaun, amu ini hula', wayruun. Wayruun amu ini pangiram niya. Ulung-ulung. Ya. Bali, yari kitaniyu ha topic natu'. Bismillah. Okay, 10 minute. Ash-Shakur, in meaning sin shortcut sin Shakur yan, huminang kaw tiyu'-tiyu', dihilan kaw sin Allah pahala', di' mu makaya tutalun. Yan in meaning sin Shakur. Kaya, unu in manga sample natu', kita' niyu ba in babai yan mababang lupad? Mababang lupad. Unu in hinang niya, nakasurga'. Nagpainum lang sa iru'. Allahu Akbar. Shakur in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usug na isab nakapatay sa 90. 100, pasal awn iyasubu niya Ustadz Tulibagbag. Ustadz, Imam! In piyatay ku 99. Awn pa ba tawbat ku? Laung sin Imam, "La ilaha illallah, nagtambak na in dusa mu, way na pag-asa mu." Na laung niya Imam, na sorry lang, jukup na ku 100. Hangkan unu ba bichara yadtu, little. Amu ini tiyu'-tiyu' in pangiram mu, madisgrasya kaw. Allahu Akbar. Miyatay si Ustadz. Bali, miyadtu na isab hambuuk na isab Ustadz. Ustadz. Malaingkan, way nakahati Ustadz yun. Di' makasambung sa marayaw, makajukup 100. 100. Hambuuk. 101. "Ustadz, 100 na in napatay ku. Awn pa pag-asa ku tabukun sin Allah tawbat niya?" Laung sin ustadz, "Wala' pa si Madlupin, suga pa subangan. Yadtu pa si Madlup pa, sadlupan." In meaning niya, wala' pa na-close in tawbat. Na laung niya, safety kaw. Allahu Akbar. Na laung niya, biya' diin hinangun ku laung niya, ustadz, para makapagtawbat aku. Laung niya, awn duun baryu, ibadat katan in manga tau niya, duun ka lamud. Ibadat katan in manga tau niya, duun ka lamud. Lamud kaw. Kay supaya kaw makapagtawbat. Na laung niya, huun, ustadz. Na nagkuan na, nag-impake na kumadtu pa. Nakatiktik in pamilya sin manga piyatay niya. Iyagpangan. Pag-agpang kaniya, piyatay. Allahu Akbar. Dimatung in malaikat ha surga' iban malaikat ha. Laung sin malaikat pa naraka', 100 in napatay niya, kamu yan? Laung sin malaikat ha surga', di', nagtawbat. Nagtawbat kamu yan, nagtawbat. Allahu Akbar. Na awn hambuuk malaikat ini para sin Allah mag-judge. Mag-judge. Kana medyo nag-discuss na in malaikat pa naraka' iban malaikat pa. Piyagkakawan nila. Laung niya, laung sin judge, malaikat, sukurun natu'. Hawnu masuuk, duun siya. Apabila mas masuuk siya sa amu ini, hula niya, ikaw malaikat sa naraka' kumawa'. Apabila mas masuuk madtu pa hula yadtu pag-ibadatan niya, ikaw malaikat sa surga' kawa'. Nasiyukun. Masuuk madtu pa hula akadtu niya sa handangaw lang. Handangaw in kiyasuuk niya. Handangaw lang. Na laung sin judge malaikat, kaymu, malaikat sa surga' kawa'. Pasal mas masuuk duun siya sa amu ini hula yadtu pag-ibadatan niya. Kita' niyu, yan in meaning sin Allah, Shakur. Allahu Akbar. Shakur. Hangkan na sa manga riwayat ha kaibanan, in si Malakal Maut namimidpid sa si Pir'aun na makapagtawbat. Nahipun na sin buhangin in simud hi Pir'aun iban amu ini, dagat. Kailangan niya, kita' niya na in kamatayan niya. Unu in bichara niya? Ha? آمنت بأنه لا إله إلا آمنت به بنو إسرائيل. Magkaagad na aku sa bukun aku in Allah. In Allah amu ini siyusumba sin Bani. Way niya siya nasabbut in Bani Israil, kasiyabbut niya. آمنت بأنه لا إله إلا الله. Tawbatun sin Allah. Malayngkan awn pa yadtu tiyu'-tiyu' nakakuan, nakasingit, laung niya, آمنت بأنه لا إله إلا آمنت به بنو إسرائيل. Nagkaagad na aku sa siyumba sin manga Bani. Laung sin Jibril, unu sabbut niya hadja in la ilaha illallah. Surga'. Surga'. Nag-claim sa siya in Allah. Namimidpid si Jibril sa laung niya tafsir, sa masabbut niya na in Allah. La ilaha illallah. Malayngkan, kiyasambihan sa Banu Israil. Allahu Akbar. Ha? Yan na, parkala' niya. Na sambil bihaun, live na live in baran niya ha Egypt. Live na live. Katan manga doktor, madtu na kaatur mayta' yan, wala' pa nalawa', way pa amu ini nalawa' in manga unud niya, way pa nahalu'. Pila tahun na yan? Allahu Akbar. Sobra na 2,000 years. Pasal timpu ni Musa pa. Na dimatung pa si Isa. Na in agama natu' bihaun, 1444, 45. Yaun naman live. Pasal namayta' in Allah, ثم ننجيك ببدنك لتكون آية. Laung sin Allah, katan manga sundalu mu hipakaun ku sa isda, laung sin Allah. Malayngkan ikaw, di'. Higuwa' ta kaw, laung sin Allah, supaya kaw mahinang pamintangan sin manga matugas sin u. Mismu laung namayta'. ثم ننجيك ببدنك. Laung sin Allah, di' ta kaw hipakaun sa isda. Laung niya. Higuwa' ta kaw sa dagat, kasupaya makita' sin manga tau bukun kaw Allah. Kamiyati ra kaw. Allahu Akbar. Na kiyadtu sin manga, amu ini manga doktor, manga special dayn sa Amerika. Mayta' di' mahalu'? Laung sin manga doktor makainu-inu. Pasal di' galawa in dagat ha lawm sin baran niya. Hati niya, na-preserve sa asin. Allahu Akbar. Kada niya abriyan, awn tubig dagat ha lawm. Allahu Akbar. Na amu ini kininuan nila. Bali, biyasa nila in Qur'an, amu ini kiyabakan nila, mismu na mayta' in Allah, ثم ننجيك. Mataud simud sa Islam in manga doktor. Ya, bunnal in Qur'an, kaya nakasulat, wala' sa Biblia, wala'. Wala'. Allahu Akbar. Yan in agama natu'. Ha? Ya, hati niya, mataud in maksiyat mu, maniyu-tiyu lang in manga pagtawbat mu, taymaun na sin Allah. Mayta' yadtu, pasal in Allah nahingan? Shakur. Allahu Akbar. Tiyu-tiyu lang in hinang mu, dakula' in pagsukul sin Allah kaymu. Allah pa in magsukul kaymu. Allahu Akbar. Piyapanjari kaniya, siya in nagdihil kaymu pagkaun. Siya in nagkukontrol sa life mu. Ubus makahinang ka tiyu-tiyu, laung niya sukul. Makahinang na isab kaw sa maasiyat, na laung sin Allah, tiyatagaran ku in pagtawag mu kāku' dum adlaw. Tiyatagaran ku. Allahu Akbar. Oras sa tumawag kaw kāku', laung sin Allah, sa maskin nuan na oras, anywhere. Sa magtawbat kaw kāku', tabukun ku, laung sin Allah. Yan in naghingan in Allah sa Shakur. Allahu Akbar. Shakur. Manga maniyu-tiyu lang in pagkaagad natu' kaniya, pagsumba natu' kaniya, dihilan kaniya, buhusan kaniya ha rizki. Ya, hangkan na di ha dunya, maskin di' magsimba kaniya, di' magkaagad kaniya. Naghingan siya Shakur. Hangkan na di' kitaniyu mainggit sa manga tau di' mag-ibadat, dihilan sin Allah sa rizki, pasal gamitan sin Allah sa Shakur. In kapir sa dunya, apabila maghinang marayaw, buhusan sin Allah sa rizki. Yan in style sin Allah di ha dunya. Apabila in mu'min ka maghinang marayaw, laung sin Allah, di' ka dihilan sa rizki, di'. Dihilan ka lang pagkaun. Mayta' yadtu? Laung sin Allah, makasipug ka kāku', hirihil ku kaymu in dunya. Pasal in dunya, hangkatau ra, ubus dihil ku kaymu. Allah. Ubus kalasahan ta kaw, dihilan ta kaw hangkatau. Allah. Malaingkan hirihil ku yan sa di' ku kalasahan, pasal hangka. Kawaan niya na. Yan in amu ini, hinang sin Allah di ha babaw sin dunya. In kapir, apabila maghinang manabang. Ha? Mangdihil. Ha? Mag-unu ba yan? Magkuan, magparayaw sa manga unu ra piyarayaw niya. Ganapan sin Allah rizki niya, pasal resulta sin hinang niya. Allahu Akbar. In mu'min, apabila maghinang marayaw, manabang, manaraka, unu hinangun niya marayaw, laung sin Allah, di' kita dihilan dunya. Pasal makasipug kāku'. Hirihil ku kaymu in. Malaingkan buyun ta kaw, laung sin Allah. Tama-tama. Hangkan na, mainu-inu kita, mayta' in kapir mataud in kayamanan. In mu'min, wala'. In sambung mu, ah. In sambung, ah. In dunya, di' hirihil sin Allah sa kalasahan niya. Pamagkalasahan mu, dihilan mu hangkatau. Pero di' mu kalasahan, kawaa na. Pera sa pus niya, kawaa na. Pero di' mu kalasahan mu, ayaw, ayaw. Hangkatau ra yan. Langun mu. Yan in diperensya sin mu'min iban kapir. Ya, hangkan na di' kitaniyu mamuhung sa maya, mayta' in manga kapir ini, manga mayaman na katan. Kanila na in yanggurin, kanila na katan, in manga Muslim, yaun na manga squatter. Ayaw magbiyadtu. In sambung, ah, in Allah, hirihil niya sa kapir hangkatau. Di' niya hirihil sa baraiman. Dihilan niya ha baraiman in mabuhi' lang siya. Sarang-sarang, tama-tama. Ha, pasal di' kabayaan sin Allah in mu'min, dihilan sin Allah sa mataud, makalupa kaniya. Masi dihilan ku sa mataud in mu'min ini, di' na magsambahayang, madtu na sa Hong Kong. Allahu Akbar. Magpasyal-pasyal na. Atawa dihilan ku in mataud ini, mu'min ini sa mataud sin. Bihaun hambuuk in asawa. Bali manga 10 kabit niya. Gi-safety ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, pasal mayta', كلا إن الإنسان ليطغى. Sigurado laung sin Allah in dunya ini apabila dihilan ta kaw sa mataud, magjaulakan na kaw. Magjaulakan na kaw laung sin Allah Ta'ala. Kaya, na way ka nakaingat in pagjaulakan mu ini, anak kadihil kaymu hangka. Hangka tulang. Ya, yan na. Bali, dimatung na in oras natu', insya Allah mura-murahan, awn pa hambuuk. Sunod Sunday, last na, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal tumulak kami sa 25. Bali in last natu' schedule 18. 19, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, ha? Yadtu, ha? Na, aturun ku, ikaw makasubli, pasal dumatung si Tahir. Dumatung si Tahir sa June. First week ka June dumatung. Pasal graduation niya, naka-graduate na siya. Insya Allah ta'ala. Ha? Ha? Hangkan yadtu siya in magkhutba di sa hari raya, insya Allah. Siya in magkhutba hari raya. Pasal hari raya haji 16. 16 sa June. Tentative 16. Ya. Na, insya Allah, ayaw pa kamu maykaun ini nagsadaka katu'taniyu. Ay, i-distribute niyu. Mura-murahan, pataurun sin Allah in rizki. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pung apa, kamal pung apa.